Pemirsa, ruangan bagian Kesra wan Kemasyarakatan Setda Banjarmasin nang berada di Balai Kota Banjarmasin calap hingga di atas mata kaki urang dewasa. Calapnya ruangan ini dampak dari hujan deras pada malam Jumat 17 November 2022. Walaupun seluruh ruangan digenangi banyu, tapi seberataan pegawai tetap menjalankan aktivitasnya. Untuk menguras banyu di ruangan ini pun, maka Dinas Pemadam Kebakaran wan Penyelamatan Banjarmasin melakukan penyedotan. Ruangan bagian Kesra wan Kemasyarakatan Setda Banjarmasin nang berada di Balai Kota Banjarmasin, Jalan RE Marta Dinata, Banjarmasin Tengah, calap hingga di atas mata kaki urang dewasa. Calapnya ruangan ini dampak dari hujan deras pada malam Jumat 17 November 2022. Walaupun seluruh ruangan digenangi banyu, tapi sabarataan pegawainya tetap menjalankan aktivitasnya nang kaya biasa. Untuk menguras banyu di ruangan ini, maka Dinas Pemadam Kebakaran wan Penyelamatan Banjarmasin melakukan penyedotan. Danru Danton 2 DPKP Banjarmasin Adi Chandra, wayah ditakuni Prima TV, baisukan, Jumat 18 November 2022, memadahakan, Dinas Pemadam Kebakaran wan Penyelamatan Banjarmasin sebelumnya mendapat laporan bila di ruangan bagian Kesra calap. Kemudian dilakukan pemantauan untuk memastikan cara mengatasinya. Setelah itu, secara bergotong royong membersihkan genangan banyu dengan cara penyedotan, serta mengamankan sejumlah dokumen penting, meja wan kursi untuk dipindahkan ke tempat nang lebih tinggi. Kami masuki tadi ada laporan dari pegawai Kesra yang diperintahkan oleh kepala dinas kami. Makanya waktu itu jam 7.30 kami meninjau langsung ke sini. Habis itu tingginya lebih daripada mata kaki. Agak dalam ini. Mungkin lantai dasar, blok D. Blok D. Nah, semua lantai dasar blok D tergenang karena instansi, anu, hujan lebat. Tindakan kita melakukan itu penyedotan agar mengurangi daya tinggi air supaya cepat turun. Mulai dari sekarang kita sudah 7.30 tadi sudah kita mulai penyedotan. Sudah ada penurunan nggak? Alhamdulillah sudah ada penurunan. Adi Chandra menambahkan, Dinas Pemadam Kebakaran wan Penyelamatan Banjarmasin akan segeranya mencek aliran drainase untuk memastikan kadadanya kebuntuan pada saluran aliran banyu tersebut.